Регионнар кулун тутар ый бүтүөр диэри хапытаалынай өрөмүөн программатын хаттаан сөргүтүөхтэрэ. Ол курдук бары субъект ааспыт сылга киирбит үбү уонна 2016 сыл устата хомуллар төлөбүрдэри сөптөөхтүк туһаныыга программа оҥорон, булгуччу бу ыйга тутуу уонна дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтигэр киллэриэхтээхтэр. Бу туһунан дойду вице-премьерэ Дмитрий Козак регионнар субъектарын баһылыктарын кытары видеоконференцияҕа иһитиннэрдэ. Кини этиитигэр хапытаалынай өрөмүөн пуондатыгар Киирбит бары үп бүтэһик харчытыгар диэри аадырыстаахтык туттуллан төһө кыалларынан элбэх дьиэни өрмүөннүөхтээхпит диэн бэлиэтээтэ. 2015 сылга нэһилиэнньэттэн 97 миллиард солкуобай хомуллубут, оттон тус сыалга 25 миллиард эрэ туһаныллыбыт. Маннык маассабай үп хомуйу аан бастакытын оҥоһуллан регионна ситэ туһамматах түгэннэрэ тахсыбыт. Нам улуун Бөтүҥ нэһилиэгин сиригэр-уотугар бөрө үөрэ баара биллибит. Адьырҕалар нэһилиэктэн чугас сытар баазаҕа биир сылгыны таппыттар. Сиһилии Александр Колмогоров. Нам улуһун олохтоохторугар WhatsApp нөҥүө биллэрии кэлэр. Болҕойун Бөтүҥ нэһилиэгэр адьырҕа кыыл сыспай сиэлээҕи тутан сиэбит. Бу маны ааҕаат биһиги устар бөлөхпүт Бөтүн нэһилиэгэр тиийэ сырытта. Баһылыктан Михаил Макаровтан туоһуласпыппытыгар чахчытын утарбата, итиэннэ булчуттар миэстэтигэр хапкаан ииппиттэрин туһунан иһитиннэрдэ. Бөрөттөн бу билиҥҥи туругунан сэттэ үөрдээх бөрө баар дииллэр, ону тоҕус үөрдээх баар дииллэр, онуттан ол таһынан биирдиилээн сылдьааччылар. Бөтүҥ нэһилиэгин олохтооҕо Ньургун Суздалов бэйэтэ сүрбэттэн тахса сыспай сиэллээх, өрүү буоларын курдук сылгылара дэриэбинэттэн 10 километр ыраах сытар аһыыр иһирдэригэр меччиэ тиийбиттэр. Сэрэйбитин курдук үөрүнэн сылдьар бөрөлөр андылаах алаас аттыгар сылгытын тардыбыттар. Бэйэм былааны Кэлэ-бара постоянно кэрийэбин, тыаларынан сылдьабын, суолларын көрөбүн. Иккистээн кэлэн барбыттар. Чугаһаабатахтар өлүктэригэр. Куттаммыттар. Суолтан чугас буолуон. Ол иһин ыраата куттанан чугаһаат. Ыттар иһин дьүгүттэрэ сол иһин. Кырдьаҕастар иһитиннэрэллэринэн, быйыл хаар чараас буолан, адьырҕа кыл таптаабыт сиринэн сылдьар. Итиэннэ саас кэлиитэ бөрөлөр саамай бултуур кэмнэрэ. Онон эрдэттэн сэрэхтээх буолар тоҕоостоох. Александр Колмогоров, Василий Ильин, Саха телевидениетэ Нам улууһа Бөтүҥ. Сүүрбэ сыл устата хатыс олохтоохтор кытыы сирдэригэр дьиэ-уот тэринэн тэнийээри былааннаммыттарын былырыын күөх зона киллэрэбит диэннэр нэһилиэнньэ улаханнык соһуйан мунньах тэрийбитин туһунан биһиги кэпсээн турабыт. Социальнай суолталаах сирдэрин дьылҕата ханна тиийбитин Александр Алексей Семенов сырдатар. Киэҥ бу маны планирование барытын туха зеленый зона. Былырыын баччаларга уйаларыгар уу киирбит Хатас олохтоохторо 30 тыһыынча квадратнай метр иэннээх сирдэрин күөх зонаҕа киллэрэбит диэн докумуоннаах учаастактарыгар уот, газ ситимэ тардыллыаҕынааҕар дьиэ да кыайан туттубат кыһалҕаҕа түспүттэрэ. Ыл один диэн зеленая зонаҕа киллэрэн кэбистилэр. Ол зеленая зона көҥүлэ диэн буоллаҕына общественный туалет тутуохха сөп, пляж тутуохха сөп уонна буоллаҕына маһы ото олордон баран маһы ото эрэ олордор бырааптаах. Онтон бүгүн Петр Оконешников учаастагар күрүөтүн даҕаны тутта илигинэ тэлгэһэтин иннигэр уот баҕаната турда. Норуот күүстээх туруорсуута бүгүн олоххо киирдэ. Район хаҥа олохсуйан эрэр. Ол олохсуйан эрэр кэмигэр буоллаҕына дьэ бу сразу уот ситимэ киирбитэ бу түһүү буолар буолла. Кинилэр билигин дьоннор туттаралларыгар хайыылларыгар дьэ хаама улахан түһүү буолар. Хайа баар тутуу аан бастаан уотутта хаалана. Бастакы подстанция лампата тыгаатын уот ситим тардааччылар салгыы иккис подстанцияны туруора бараллар. Сыл иһигэр 200-тэн тахса уот остуолбата туран, күн бүгүн 500 ыал уокка холбонор кыахтанна. Покровскай тракт левая сторона эмиэ ылсан өлүллүөхтээх. Табагаат еврыахтаах линия. Ол тугугар барытыгар уот ситимэ тардыллыахтаах. Билин пока бу көрөгү курдук дьон ылбыт өттүнэр пока вот киириитэ бар. Тускул иккис коммерческое суох садоводческай табаарыстыба сирдэрин докумуонугар 2010 сылтан ыла сүүрэн, 2015 сыл бүтэһигэр учаастактарыгар тутуу ыытар кыахтанан, тута уот бэдэрээччитин булан, ортотунан 75 тыһыынча солкуобай кыттыан уоту Табаҕат бөһүөлэгин өттүттэн тартылар. Былаан быһыытынан бу сайыҥҥа дылы өссө 5 подстанция холбонуохтаах. Ол ата уопсайа 500 курдук учаастак уоттаныан сөп. Онтон өссө эбии ким баҕалаах кэлэн биһиэхэ эмиэ кыттыһан уот ситимигэр холбонуон сөп. Саҥа микрорайоҥҥа дьон олохсуйан дьиэ туттан бардаҕына быйыл күөх төлөн уот ситимин тардыыга үлэлэһиэхтэрэ. Бүгүҥҥүтэ бэдэрээччи талыытын кэпсэтиитэ ыытылла турар. Барыта Покровскай трак устатынан үс сиргэ уот тардыллар. Онтон кэлин бу перспектива манан өссө элбэх учаастак баар. Ону эмиэ эрдэттэн ото билигин үөрэтэ сылдьабыт. Мунатан Хантан ханнык уот ситимэ кэлиэхтээҕин расчеттааммыт, оттон эмиэ проект курдук оҥоро сылдьабыт. Балтараа тыһыынча кураанах учаастакка былырыыҥҥаттан саҕалаан уонча километр усталаах уот ситимэ тардыллан бүгүн саҥа бастакы подстанция үлэҕэ киирэн быйылгаттан саҕалаан манна учаастак хаһаайыттара дьиэ туттан саҕалыахтара. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Хатас. Кулун тутар онус күнүгэр архыып үлэһитин күнэ бэлиэтэнэр. Билигин республикаҕа икки государственнай уонна 36 муниципальнай архыып үлэлиир. Туһааннаах тэрилтэлэр ааспыт сыллаах үлэлэрин түмүгүн уонна бу сыллааҕы соругу бүгүн архыып департаменын киэҥ ыҥырыылаах коллегиятыгар дьүүллэстилэр. Ааспыт кэм чахчытын харайар Национальнай архыып сылтан сыл фондата хаҥыыр. Сэдэх докумуону сороҕор нэһилиэнньэ туттарар. Ардыгар муниципальнай архыыптар киллэрэллэр. Биир оннук история кумааҕынан кэрэһитин былырыын Горнайтан ыыппыттара. Бу Арҕаа Хаҥалас улууһугар 1911, 13 уонна 15 сыллардааҕы нэһилиэнньэ биэрэпиһин туһунан матырыйаал этэ. Ол кинигэбит наһаа востребованнай били дьоннор наадыйаллар этэ. Билигин оттон төрүттүнү оҥорунан ыал барыта дьарыгырар буолла. Ол иһин ону үрдээхтик наадыйалларын учуоттаан быйыл ити бэчээккэ бэлэмнии сылдьабыт ол кинигэбитин. Нэһилиэнньэ архыып докумуонун туһанарыгар ити курдук киэҥ өрүттээх үлэ барар. Онуоха биир көдьүүстээҕинэн кэм-кэрдии чахчыларын аныгы көрүҥҥэ түһэрии буолар. Бу күҥҥэ бары фонда 70 бырыһыанын хос түһэрэн, копиялаан бүтэрдилэр. Холобура, биһи Бүлүүттэн 88 фонда барыта киирэн турар. Уонна буолла билин офистар киирэ сылдьаллар. Оннук барыта киирдэҕинэ буолла саҥа цифровойдугунан электронно барыта уже көрүллэр буолар. Билигин дьон-сэргэ удьуорун, сыдьаанын туоһулаһан архыыпка чаастатык сылдьар. Ону тэҥэ бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыахтаах дьон справканы, онтон да атын бигэргэтэр докумуону архыыптан ылаллар. Быһатын государственнай өҥө кэҥиир, түбүк эбиллэр, онтон үлэ миэстэтин ахсаана халбаҥнаабат биир кэм. Республика икки государственнай архыыба тоҕуһантан тахса үлэһиттээх. Норматив да быһыытынан билигин биһи нормативка эппиэттээбэккэ олоробут. Штатная численность. Үлэ тыҥааһынын напряженность труда улаатыннаран туран, дьон резервлары көрдөөн тураммыт үлэлэтэбит. Дьиэ-уот боппуруоһа материальнай базаны тупсарыы эмиэ тутаах суолталаах. Ааспыт сылга түөрт муниципальнай архыып таас дьиэҕэ көспүтэ. Үс сиргэ докумуону уурар-харайар миэстэни кэҥэппиттэрэ. Ол да үрдүнэн кыһалҕа сытыытык турар. Хранилищебыт тоҕуһун бараһан туолан турар. Оннуттан аты расширение ханаабытыгар турарсабыт. Докумуон киириитэ сыл ахсын аттан элбии турар. 2015 сыл түмүгүнэн постоянное хранение онно по личному составу фотодокументы кытта 400 курдук 400-тэн тахха киирдэ. Архыып үлэһиттэрин киэҥ ыҥырыылаах коллегиятыгар ситиһиини уонна кыһалҕаны бары өттүттэн ырыттылар. Маныаха аныгы технологияны киллэриини салгыы сайыннарарга архыып фондата биир кэлим тиһиктээх программаны олоххо киллэрэргэ этилиннэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. World Skills диэн рабочай идэ маастарыстыбатын үрдэтэ суруктаах регионнааҕы чемпионат салҕанар. Манна дойду үс регионуттан уонна Соҕуруу Кореяттан кэлэн кытталлар. 23 идэ хайысхатынан араас сорудахтары ылан бэриллибит кэм иһигэр толороллор. Москваттан тиийэ сүүрбэттэн тахса эксперт кэлэн үлэлэри сыаналыыр. Тэрийээччилэр да ыалдьыттар да бэлиэтииллэринэн былырыҥҥытааҕар быйылгы чемпионат таһыма үрдээбит, рабочай идэлэри үөрэтии хайысхата кэҥээбит. Ол эрээри техническэй өттүгэр хаалыы баарын аһаҕастык этэллэр. Онуоха профессиональнай үөрэхтээһин министерствота хаалыыны ситэр соруктаах. Маастар уһуйааччылар да, устудьуоннар да атын куораттарга, тас дойдуларга тахсан үөрэнэллэрэ элбээбитэ улахан көдьүүстээх диэн этэллэр. Биһиги системабытын, профессиональнай үөрэхтээһин систематын, рабочий кадрдары бэлэмниир үөрэхпит тэрилтэлэрин таһымын үрдэтээри гынабыт. Бастатан туран, үөрэтии хаачыстыбатын таһымын, бу маастардарбыт, педагогтарбыт таһымнарын, үөрэтэр технологияларбытын атын таһымҥа таһаараары гынабыт. Бу хамсааһын уопсанан сыала-соруга диэн аан дойду стандарттарыгар эппиэттиир таһымҥа рабочай кадрдары бэлэмнээһини таһаарыы диэн. Сотору идэ ылаары сылдьар эдэр дьон чемпионаттарын сэргэ Дьокуускайга Junior Skills диэн ааттаах оскуола оҕолорун ортолугар республика таһымнаах чемпионат буола турар. Манна үгүс улуустан барыта 105-тан тахса оҕо кэлэн кыттар. Сиһилии Олег Колесов материалыгар. Үлэ идэтин таһымын үрдэтиигэ туһуламмыт чемпионат 14 хайысханан буола турар. Манна тоҕус улуустан уонна Дьокуускай куораттан кэлбит кыттааччылар хас биирдии хайысхаҕа анал сорудах ылан бэриллибит бириэмэҕэ толороллор. Асчыттар, ювелирдэр, иистэнньэҥнэр онтон да атын рабочай идэ хайысхаларыгар күрэстэһэллэр. Холобур, баныгы технология институтугар компьютеры билиҥҥи кэм техниканы баһылаабыт оҕолоро түмсүбүттэр. Оҕолор дьарыктаах даҕаны Болохтарын хөп онна рабочий профессорын бартын хаяры. Көрөөрү, сөбүлээри хаятыбыт маны бартын. Бу хас иһигэр робототехника хайысхатыгар күрэс күрэннэхтик барар. 4 час иһигэр роботтары өҥө дьүһүнү тарааран биир точкаттан иккис точкаҕа диэри илдьиэхтээх. Манна саастарынан икки бөлөххө хайдан уопсай 10 хамаанда күрэстэһэр. Йоллааны робот албыппыт. Хубу робот заказтар илдьиэхтээх. Ол заказтартан боллааны биир клиентка иккини илдьиэхтээх он үс мүнүүтэ иһигэр төһөлбää гыммыппыта. Робота бәтен бәһә тамыппыт күнүһүптө. Онтон бүгүн хече туох программатын хория олорот. Бу хайысхаҕа эксперттэр бэриллибит бириэмэҕэ кыттааччы төһө чуолкайдык хаачыстыбалаахтык оҥорорун робот үлэтэ программаҕа сөп түбэһэрин сыаналыыллар уонна аан дойду стандартынан интернет ситимин көмөтүнэн бастыҥы баһарыахтара. Простой тахатан киһи көрөн илиитинэн тутан хабан билэр дии. Оччоҕуна оҕо манна ити кыракый роботу хомуйан кини маннык оннук дьыаланы оҥоруохтаах, маны оҥоруохтаах, маны араарыахтаах, ону көрөн тохтуохтаах игин диэн биллэҕинэ, кэлин улаатан баран улахан дьыалаларыгар ону туһаныы диэн онтон туохтаах буо. Ону таһынан бу институт иһигэр компьютерга аныгы технологияҕа аналлаах хайысхалар үлэлииллэр. Сайт оҥорорго компьютеры таҥарга анал программалар оҥороллор. Ону таһынан биир сонун хайысханан 3D прототипирование буолар. Оҕолор манна телефону уурар олбох оҥоруохтаахтар. Сорудахтары ыарахан соҕустар, бээлэрин кытта кэлин сөп түбэспэттэр. Ону токуйдуу хайда оҥорорбутун. Аны мин анаабар бу киһиэхэ туһалаах курдук буолуо. Программаҕа үлэлиир, онно дизайнын оҥорорго. Аныгы олох долгунугар уйдаран оҕолор билиҥҥи кэм технологиятын баһылыыллар. Экспертэр этэллэринэн сорох-сорудахтар өссө үрдүк үөрэх иккис курсун таһымыгар бэриллибиттэр. Онуоха оҕолор олус үчүгэйдик толороллор. Олег Колесов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха төрүт иһитэ хомуһа сылтан сыл дьон ортотугар биһирэнэр буолан иһэр. Төрүт табаары сувениры оҥорон таһарааччыларга лидер быһыытынан биллэр Көмүлүөк компания 10 сылын бэлиэтээтэ. Бу кэм тухары саҥа суоллары арыйыы кэрдиистэрин ааһан компания салгыы сайдар. Көмүлүөк бүгүҥҥү үлэтин кытта Ньургуйаана Егорова билистэ. 2005 сыллаахха Ольга Григорьева кыра мастарыскыайы арыйан, бастакы иһиттэрин таһааран барбыт буоллаҕына, күн бүгүн хампаанньа кэҥээн сайдан каталака 170 иһит арааһа ааҕыллар. Көмүлүөк сырыы ахсын саҥаны тобулан олоххо киллэрэргэ дьулуһар. Ол курдук туочуканан уруһуйдааһын технологиятын баһылаан, бу сайыҥҥаттан Ньургустаана Петрова үлэлэһэр. Краскалаан оһоххо ыытабын. Олох маны фона хараҥа буолан курдук. Онто ыламмын былааны бу холобур харандааһыны ыламмын маннык Бэйэм маннык туох оһуор ыйын оҥоробун. Оҥорон бараммын точкалыыбын барытын. Нэһилиэнньэҕэ ордук биһирэппит Далбар Хотун серия киэргэтиитин толкуйдаан аттаран дьүөрэлээн таһаарбыт оформитель Наталья Акимова бастаан чаанньыкка оһуор дьарҕаа түһэрбит. Кэнники сервиска чааскыларга туһунан суоллаах-иистээх, ураты иһит-хомуос эгэлгэтэ буолан тахсыбыт. Эмискэ киирэр идея. Ону таҥхайдара ыксаллаан биремээ киирээччи идея. Ону маннык тутун тураммын эмискэ эскиз табааххайын диэби курдук кэлэр. Күн бүгүн көмүлүөк биэһинтэн тахса үлэһиттээх Дьокуускайга түөрт маҕаһыыны улуустарга аҕыс филиалы үлэлэтэр. Ырыынакка саҥа сүүрээн быһыытынан фирменнэй логотиптаах икки көрүҥ дизайннаах прибор атыыга таҕыста. Маны сэргэ текстиль оонньуур өттүгэр ылыстылар. Хампаанньа ыкса биллэр худуоһунньук Андрей Зыковы кытта үлэлэһэн эрэр. Онон инникитин өссө элбэх мандар ойуунан киэркэйбит табаар эгэлгэтин күүтэбит. Биһиги хампаанньабытыгар оттон үрдэ элбэх үчүгэй талааннаах худуоһунньуктар үлэлииллэр. Күнтэн күн кинилэр саҥаттан саҥаны айаллар, туталлар. Ону биһиги бэйэбит кыахпытынан кинилэр айбыттарын, туппуттарын дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран, нэһилиэнньэҕэ көрдөрөн, бэйэбит маҕаһыыннарбыт сиэттэрбитигэр тарҕатан атылаан иһэбит. Көмүлүөк бу 10 сыл тухары нэһилиэнньэ интэриэһин тарта бастыҥ хаачыстыбатынан, үрдүк сервиһинэн дьон эрэлин ылла. Көмүлүөк сүрдээҕин оҥорор продукциятын сайынна. Эстетика да өттүнэн, дизайн да өттүнэн, бары өттүнэн международнай таһымҥа эппиэттиир. Ылан киэн тутта биһи атын омуктарга, атын бэйэбит культурабытын, бэйэбит бу сувенирдарбытын биэрэбитин наһаа сөбүлүүбүт. Сааскы маҥнайгы кэрэ куолар бырааһынньыктарын көрсө, көмүлүөк биирдиилээн табаардарга 25 бырыһыан чэпчэтиини биллэрэр минньигэс кэһиилээх нобуору утары уунар. Инникитин хампаанньа салайааччыта Ольга Григорьева саха төрүт иһитин хомуоһун, таҥаһын-сабын, аһын-үөлүн көрдөрөр, ательелаах, мастарыскыайдаах, иитэр-үөрэтэр хайысханы тутуһар этнокультурнай киини тэрийэр баҕалаах. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.